Televidente, bon nochi i bon nochi na oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na E-News aki na Energia TV. Ami ta Zaid Frans i laga nos pasa p'e titularnan di awe djaweps 11 di yüli di aña 2024. Na Boneiru, Enia ta lansa un kampaña nobo titulá Take Off. Na Hulanda, Minister Presidente di Hulanda Dick Schoof a duna su promé deklarashon di introdukshon despues di e reunion di gabinete. Den region, Guangdong Zhengrong Energy tabata e úniko ku no a pidi garantia ni na gobièrnu di Kòrsou ni gobièrnu di Reino. Segun polítiko Oduber, minister Arends mester tin kurashi pa tuma desishon den Aruparking i Arubus. Minister Gumbs ta bisa ku desishon riba akuerdo di Enia awor ta keda na Parlamento. Den deporte, despues di e enkuentro di Colombia i Uruguay, Darwin Nuñez tabata envolví den un bringamentu ku fanátiko di Colombia. Esaki pues ta nos titularnan di awe. Bon momento pa nos promé korte komersial i asina nos regresá nos promé informenan. Keda ku nos. Señora para check bo rièchi boso por ta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Danki pa keda ku nos. Nos ta pasa pa nos promé informenan di Boneiru. Awe Reshèrshi di Reino a detené un empleado di KPCN den un investigashon penal. E investigashon ta dirigí riba un insidente ku a tuma lugá na komienso di mart na Boneiru, na kua ta sospechá e empleado di maltrato i froude por eskrito durante un detenshon. OM a laga Reshèrshi di Reino inisiá un investigashon. Esaki a kondusí na un investigashon penal den kua awe meinta a detené un persona. Debí ku e investigashon penal ta andando, no por bai den detaye tokante e insidente violento, e ròl di e empleado enbolbí i e investigashon mes. Na mes momento, e informashon aki ta kondusí na un investigashon disiplinario dor di Ofisina di Asuntunan Interno di KPCN. Biblioteka Públiko Boneiru ta preparando pa su fiesta di lesamentu titulá Summer Edition, un evento spesial ku vários aktividat pa mucha di diferente edat. Projectleider Yakeima Hernandez ta amplia. Biblioteka Públiko ta bai tin su fiesta di lesamentu atrobe, manera bo a menshoná, pero e bes aki nos ta bai tin e Summer Edition, dus un edishon mas great ku mas aktividat pa e muchanan. Nos tin tres fecha, nos tin 13 di yüli, 27 di yüli i 3 di ougùstùs. 13 di yüli nos tin 0 te ku 2 aña i 2 te ku 4 aña. Lamentablemente pa 0 te ku 2 aña nos ta yen kaba. Nos tin algun lugá ainda den 2 te ku 4 aña. Dia 27 di yüli ta pa 4 te ku 6 aña i 6 te ku 8 aña. I 3 di ougùstùs nos ta bai tin 8 te ku 12 aña. Esun di 3 di ougùstùs ta un edishon un tiki spesial. Pasobra ta bai ta un anochi na biblioteka ku lesamentu i aktividatnan espantoso. E otro fechanan tambe tur tin nan tema. 13 di yüli nos ta bai traha instrumènt. 13 di yüli 2 te ku 4 aña nos ta bai hasi yoga pa bo yu. 27 di yüli nos ta bai siña muchanan kon ta kuida djente. I 27 di yüli nos ta bai hasi friendship bracelets. Pues un luna ku hopi aktividat pa e muchanan ku ta inkluí lesamentu, aktividat, snacks i bebida. Mester registrá pasobra nos tin un lugá limitá di 15 mucha pa tur aktividat, pues por registrá via nos mail na eventsbibliotekapublico@bonairgov.com, por bèl nos na 770-6302 òf por manda un app tambe i registrá na 770-6302. E promé edishonnan nos tabata tin dos edishon kaba, tabata un éksito. Nos ta mira ku e mayornan tambe ta bini huntu ku nan yu i nan ta hopi entusiasmá den e festa di lesamentu. E no ta solamente p'e yunan, pero tambe p'e mayornan pasa tempu, hasi algu edukativo ku nan yu. Tur e muchanan ku no ta miembro tambe por bira miembro grátis, paso 0 pa 18 aña bo por bira miembro grátis di biblioteka. I nos ta mira ku e mayornan tambe ta disfrutá mesun tantu pa e muchanan. E bes aki nos ta bai tin edishon pa muchanan mas grandi tambe, ku nos ta bai hasi un otro manera, pero tòg na un manera edukativo i interaktivo. I nos ta hopi kontentu ku e promé edishonnan i ta algu ku sigur sigur nos ta bai sigui hasi. Nos meta di fiesta di lesamentu ta pa naturalmente promové lesamentu, pa muchanan i mayor sera konosí ku nos biblioteka, pero tambe pa nos tin miembronan nobo, pa nos muchanan bira miembro i sigui lesa na kas huntu ku nan mayornan i pa e muchanan grandi bira miembro i sigui lesa na kas. Henter pueblo di Boneiru tur mucha ta bon bini na nos fiesta di lesamentu. Tambe mi tin ku bisa ku nos ta hasi fiesta na dos idioma, na papiamenti i hulandes. I lokual ku nos a mira kaba ta ku tur tur fiesta e muchanan ta disfrutá inmensamente, ta un aktividat grátis, dus tur hende ta bon bini serka nos na Biblioteka Públiko Boneiru. Tres, dos. 10 di yüli e muchanan di Ace Foundation a biaha pa Aruba pa presentá nan spektákulo Ace Wood. Segni Bernardina di Ace Foundation ta amplia. 10 di yüli ta e gran dia pa e muchanan di Ace Twins Club kaminda ku nan ta subi avion pa bai Aruba kaminda nan ta bai hasi un interkambio kultural ku Aruba den e proyekto Gang di Arte i tambe nan ta partisipá den Dream Dare Do i presentá Ace Wood tres den un. Tur e hóbennan di Ace Twins ta bai, nan lo partisipá den diferente tayer Kuminsando for di mañan ku dia 11, nan lo tin e promé sera konosí. Kaminda nan tin sera konosí ku tur nan lidernan, lidernan ku ta bin ku bin for di diferente parti di mundu pa bin duna coach di drama, di baile, di músika. Anto konhuntamente ku mas o ménos 180 hóben di Aruba nan ta bai partisipá den e tayernan ei i huntu ku nan nan tin ku bai krea un show nobo. Den tres dia na Aruba esey ta bay bira challenge y esey lo wordo presenta dia 19 di juli. Y dia 13 di juli Ace Twins ta invita pa presenta den Miss Teen International na Aruba organisa door señor George Winterdal cu aña pasa caba na presenta y e aña aki ta sumamente contento trobe di cu e grupo por ta den e show nan e invitacion pa participa mesora y tambe nan lo tin e Dia 20 nan lo presenta e show Acewood pa diferente grupo, organisacion di hobennan na Aruba. Hopi contento, awe ta ta hopi great pa mira con den groep nan ta, nan mes tabata haci un countdown di falta sinku ora, falta kuater ora y nan ta sumamente entusiasma y cu hopi energia pa bay siña mas y tambe pa demonstra e arte y cultura di di Boneiru na e pueblo di Aruba. Mi ta sinti mi hopi bon, contento, excited cu nos a bayendo Aruba. Mi ta sinti mi hopi contento con nos a hay un oportunidad nobo pa nos por presenta A-Sud na Aruba. Mi te haci casi nuebe aña den Ace. Nos ta baila, nos ta actua y nos ta canta. Ami tabata tin e hoofdrol, ke men ami ta tin esun ku mester a guia e show par pa tur kos kana bon den otro. Ami tabata shon, anto nos a baila, dus mi tabata e shon, dus mi tambe tabata actua. Fe chikitu mi ta den koe meneer Segni, anto tiki tiki nos ta krese, anto despues awoki te ku al final nos a yega na is. Wel for di chikito di mi mes mi ta gusta baila na cas mi ta muta cantica mi ta baila mi ta modela mi ta coge mi mama su pañanan bisti baila cu cos anto despues nos haña sa cu meneer Segni ta tin un cuy bay off nos a drenta den bay off cu meneer Segni anto despues di esey cu nos a sigui crece nos a siña mas cos cu meneer Segni anto e ri mi a mane drenta den e cuy actuacion cu baile anto mi ta ke drenta e grupo. Mi ta super orguyoso ku nos tin un oportunidat grandi pa bai Aruba. Sí, tur esaki nos por yama danki na Entidat Públiko di Boneiru. Nos ta yama danki na e gobièrnu di Boneiru. Fundashon Wega di Number Boneiru. I tambe e Departamentu di Kultura di Aruba. Having fun is a serious business. Den otro informe nos tin ku Sentro Akseso a organisá e promé reunion pa selebrá e próksimo Dia di Hóben, ku lo ta bai ta dia dies di ougùstùs. Den e reunion aki vários instansia a reuní pa aportá ku diferente aktividatnan. Mi ta Hassana, mi ta di mbo, konhunto hunto ku Akseso nos a bini hunto pa yuda e hóbennan pa yega na un idea pa e Dia di Hóben, kual lo ta dia dies di ougùstùs awor. Lo bai tin diferente actividad cu ta bai tuma lugar e dia aki. Mi kier a haci un invitacion na tur e hobennan cu ta entre diestres pa diesshete aña pa nan por aplica pa ora cu e registracion sali pa nan por participa y via di e aplicacion nan lo ricibi tur informacion. Si bo no tin transporte tambe nos ta invita bo pa aplica. Duna e identificacion aki y lo bay tin transporte y mi mes lo ta e persona tambe cu lo pasa y recogi e hobennan pa nan por yega na e actividad. E actividad lo bay tuma lugar dia dies di augustus, manera mi a menciona caba, e lo bay ta na Jong Bonaire di tres or pa ocho or. Dus mi ta haci un yamada atrobe na e hobennan, si bo ta entre diestres pa diesshete aña, registra, e actividad aki lo bay ta tur afo. Akseso a bin serka nos di Key Club Gibracha òf Liceo Boneriano pa yuda nan ku e Dia di Hóben ku nos ta bai selebrá dies di ògùstùs di tres pa ocho pa e hóbennan entre diesdos sorry diestres pa diesshete aña. Anto e dia ei nos lo bai tin diferente aktividat pa e hóbennan por siña mas di nan mes i pa nan futuro kua trabou nan lo ke i kon pa hasi esei. E aktividatnan ku lo tin ta baila. Nan lo kanta, aktua, lo tin boxing, skating, brandweer, cooking, nan lo bai hasi diferente kos strukturá kon un bida lo ta den futuro i nan lo siña hopi na e aktividatnan aki. Otro aña si mi ta kere nos lo kumsa hopi mas trempan pa nos lo tin mas idea pero ta mas grandi pero e bia aki e ta un tiki den pito pero nos ta spera nos haña hopi hoben e aña aki. Mi ta excited, mi ta spera hopi hoben bini pa nan tur wak kiko nos ta hinkando den otro akinan. Artista lokal Seimi Marten ta partisipando den diferente festivalnan di músika. Seimi ta kompartí su eksperensia último na Hake Summer Festival na Kòrsou. Axel Piquero a acerca mi riba esaki, el a bisa cu dor cu el a mira mi e laatste temponan aki tabata profilando sigur cu diferente presentacion, ya caba na Corsou. Anto e tabata ke pa mi join e presentacion di e grupo Axel and Friends, cual e ta un grupo cu ta set up di diferente cantante, sigur pa Hake Festival cual nan a haci el e caba aña pasa. Anto e aña aki e el a bini pa scohe Budilov di Aruba, el a bini cu Jentje Silvani di Hulanda, el a bini cu algun musico di Aruba, anto el a scohe ami di Boneiru, eri pa. bai representá den su agrupashon. Anto dor ku ake e aña aki tabata e tin e tema di piesanan latino, bo tabata tin un Olga Tayon, bo tabata tin Nicky Jam, bo tabata tin diferente artistanan latino konosí di basta aña ku tabata den e festival aki. Anto eri nos tur huntu ku Axel and Friends a a presentá algun cover di piesanan spañó. Dus ami tambe a kanta manera un piesa di Karol G, Amargura, mi a kanta Juana la Cubana di Chicas del Can, dus ègt piesanan ku ta konosí den e parti latino. Loke netamente Axel Piquero a bisa mi ku el a buska mi p'e ta na e piesa di Juana la Cubana. E ta kanta tokante di un dama ku ta ègt un bailarina, anto di el a pensa mesora e piesa aki ta pas pa ami, so ta mira ku mi por baila i kanta, dus el a el a book mi mas bien pa ègt krea un un moment bailando ku e piesa ei. Anto nos no a desapuntá, Sowieso mas di mi parti, enton e publico a reacciona hopi positivamente riba esey tambe. Mi stage presence of e manera di presenta cu Axel a tin ta mira, enton esey tabata ke pa mi echt incorpora e baile y e canto hunto den e parti ey. No, eigenlijk mi por haci tur dos, pasobra por ehempel ora mi a presenta den show di Dia di Mama na Corsou tabata algo elegante, bo sa, bo ta para rustig canta. Despues a presenta den Caribbean Splash tambe na Kòrsou kual ta mas show show baile baile ku bo sa kombinashon. Anto esun aki ta un kos latino apart. Dus mi ta gusta e kombinashon i tambe e kambio di diferente músika ku mi por hasi i tambe ku nan ta duna mi e chèns pa hasi dus esei mi a gusta hopi. I televidente oyente laga nos pasa pa un korte komersial. Ora nos regresá mas notisia. Keda ku nos. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Danki pa keda ku nos. Mimi Tongen, presidente di Kiwanis Club of Kralendijk, ta informá tokante e desaroyonan resiente den Kiwanis. Tin dos grupo di Kiwanis na Boneiru ku ta enfoká na sirbi e komunidat. Aktualmente nos tin dos grupo na Boneiru komo Kiwanis. Nos tin Kiwanis Club of Kralendijk Boneiru nos komo ta e partinan adulto. Anto banda di dje nos tin tambe un grupo ku ta e Ki-Club, e grupo di Liceo Kibrahacha. Anto eseinan ta derivá di nos i nan ta hasiendo hopi aktividatnan simultáneamente i similar na esnan di nos i nan ta hasi hopi aktividatnan ku tin di aber ku servisio di komunidat aki na Boneiru. Nos komo Kiwanis ta para pa atendé ku muchanan, por ehempel muchanan ku ta no solamente marginá pero ku por haña espasio i chèns, oportunidat pa desaroyá i desaroyá riba tur área. Por ehempel nos por hasi. yuda na e parti di donashonnan na speeltuin, dus lugarnan pa muchanan por desaroyá, hunga, pa e parti motorikamente, físikamente, pero tambe e parti emoshonal. I hopi aktividat ku nos tin tambe ta mará na kosnan, por ehèmpel, Nos ta sòru ku tin paketenan pa mayornan ku no tin e área finansiero pa traha paketenan òf sòrg pa kosnan pa nan pa nan yunan. Anto nos tin paketenan por ehèmpel na mei kon atendé ku muchanan ku tin edat hopi yong, dus babies. Anto nos a konsiderá e edat di babies te ku tres aña. Anto nos komo Kiwanis ta sòru huntu ku Gruponan manera Acceso of gruponan manera un misa ku sa unda e grupo ta di ku tin un tiki difikultat finansieramente pa paketá un par di bunita pakete. Aki nos ta tin basta un par di pakete pa nos por entregá esei gratuitamente na mayornan ku tin un tiki difikultat pa duna nan yunan. Sea cosnan manera cuminda, manera pampers, manera un regalito, cats, mea, pero tambe nos ta zorg cu tin cosnan, tin biaha segunda mano pero tin biaha tambe nobo, caminda cu mayornan por busca nan materialnan cu nan yunan por crece sanamente mescos cu tur otro. Esey Kiwanis ta echt para p'e. Na sèptèmber binidero Kiwanis Club of Kralendijk lo selebrá seis aña di eksistensia. Presidente Mimi Dongen ta menshoná ku durante e selebrashon lo tin instalashon di un bord nobo, entre otro mas aktividatnan planifiká pa e dia. Nos komo Kiwanis a eksistí na e momento ku kaba seis aña. Na sèptèmber e aña kinan e ta bai kumpli ègt seis aña. Anto di bo ta haña un grupo ku a start, a kuminsá Kiwanis, ku ta ta kier a hasi algu mas spesial i spesífiko pa nos muchanan. I e aña akinan nos ta bai kumpli dus nos seis aña. Tur aña den e temporada di sèptèmber, fin di sèptèmber, bintiseis di sèptèmber ta e fecha ku a kuminsá ku e Kiwanis akinan komo organisashon. Anto tur aña na rondó di e e fecha ei nos ta hasi instalashon. Instalashon ta nifiká ku bo ta haña un grupo ku ta bira por ehèmpel un bord nobo ta ta subi. Entonces bo ta haña un bord bieu ku ta baha anto esun nobo ta subi. Entonces esei nos ta yama instalá un bord nobo. Anto tur aña na sèptèmber rondó di e fecha ei nos ta hasi esei. E aña aki por sierto nos ta bai hasi un tiki mas grandi pasobra lo tin un DCM ku ta un District Convention Meeting. Anto dor di ku nos ta parti di ya henter mundu i nos ta kai den un área di Karibe. Den e área di Karibe einan ta konsistí di Paisnan i islanan manera Aruba, Kòrsou, Boneiru. Tambe nos tin Sint Maarten ku ta parti di dje, tambe Trinidad i Tobago i tambe Surinam. Anto e areanan ei ta bini nan huntu den un district convention manera nan ta yam'el, anto ta un meeting kaminda ku e ora bo ta Check un rato tur e clausulanan, tur reglanan, tur pida pida cos cu ta importante como organisacion pa bo sea cambia of mantene of haci mas estrecho, pero tambe pa por mantene como contacto cu manera ta yama nos, nos ta yama otro fellow Kiwanian, FK's, anto pa bo sera conoci cu hendenan cu ta biba pafo di bo comunidad y tin biaha tende tambe di nan. Ki sorto di aktividat tin? Dus rondó di e fecha di sèptèmber nos lo tin un DCM aki na Boneiru ku nos ta organisá komo Boneiru. Anto di e ora bo ta haña hopi di e islanan pafó ta bin Boneiru. I nos komo Boneiru hopi bia ta hopi stimá i kerí. Kinan hopi bia na un DCM manera nos ta yam'el ta bin masha masha hopi hende. Tin biaha bo ta haña sesenta, ochenta personanan ku ta bin na e convention. Enia a lansa un kampaña nobo titulá Take Off. E kampaña aki ta ofresé diferente paketenan di seguro di Enia. Tin oportunidat pa kai den tómbola i un chèns pa gana te ku un máksimo di 3000 dòler. Sufarmi Gulu di Enia ta amplia. Ku Take Off With Enya, esaki ta un kampaña ku nos tin pa e periodo piek aki, ku ta e periodo kaminda mayoria di nos despues di spara hopi tempu, nos ta bai di vakashon ku nos famia, ku nos yunan. Anto ku e kampaña aki Take Off With Enya, nos ta brinda e ora ei e diferente paketenan di seguro kaminda bo por kumpra nan, sera bo seguro, pa asina bo por bai vakansi. Ku trankilidat ku si algu pasa mes durante di e periodo di vakansi bo sa sigur ku esaki ta finansieramente kubrí dor di Ennia. Awor aki e den e kuadro dje kampaña aki di mes nos a ofresé e reisverzekering ku ta un seguro ku tin diferente pakete ku bo por skohe for di dje pa asina bo por kubri bo mes na momento di vakansi. Bo tin ku pensa riba un kobertura ku si bo bira malu durante di bo vakashon ku bo pèrdè bo ekipahe O imaginá bo awor ki nos ta entre otro den temporada di orkan, un kalamidat kaminda bo a bai, anto bo ke bini kas bèk, esakinan ta tur lokual ku entre otro un seguro di biahe ta kubri, di forma ku bo ta haña e pago ku bo a hasi pa kubri e sea ya e maleta òf e e malesa ku bo a haña na e durante di bo biahe. Tambe sa sosodé ku un hende ta fayesé na momento ku e bai di vakansi, e kurpa tin ku bini bèk Boneiru, tur esakinan ta lokualnan ku nos ta kubri ku e seguro di biahe. Si bo sera bo seguro den e periodo aki te ku dje sinku di ougùstùs, eigenlijk ya kaba si bo sera bo seguro for di e promé siman di yüli te temporada di vakansi aki, bo ta kai den un tómbola ku bo pólisa, bo por gana te ku un máksimo di 3000 dòler. E 3000 dòler aki ta kubri e ticketnan, e gastunan di ticketnan ku abo a hasi òf huntu ku bo famia bo a hasi, depende ken tur ta riba e pólisa. Bo por gana te ku un máksimo di 3000 dòler bèk di e gastunan ku bo hasi na bo ticket pa bo por a bai e biahe aki. No, e no tin ku tene na kuenta nada. E tin ku djis sera su seguro. Awor aki Ene ta brinda bo tambe e posibilidat ku bo por sera bo seguro online hopi fásil. Bo por sera bo seguro te ku sinku minüt promé ku bo abordá e avion tambe pa bo destinashon. Dus bo ta subi riba e wèpsait di www punto enia punto com i einanan hopi fásil online bo por sera bo seguro. Bo por paga ku bo debit card, bo por paga ku bo credit card, bo por paga tambe ku Funmiles si bo tin esaki serando bo seguro online. Esun ku tin difikultat pa sera su seguro online e por pasa awor djasabra awor djestres di yüli serka nos na ofisina di Enea na Centrumgebied di dies or di mainta te ku tres or djatardi. Nos ta bai ta einanan anto yori nos ta eduká bo tambe Kon fásil ta pa bo mes por sera bo seguro online? Asina den futuro bo mes tambe por sigui sera bo seguronan online di un forma hopi fásil ora bo ta bai di biahe huntu ku Enea. Anto esei nos tin djasabra awor di dies or pa tres or na ofisina di Enea na Centrumgebied. Djasabra awor tambe ora bo sera bo seguro, aparte ku bo ta kai den e tombola ku bo por gana e 3000 dòler, tambe tin diferente premio great ku abo por gana Na momento ku bo sera bo seguro djasabra awor serka nos na nos ofisina di Ennia na Centergebied. Pues ta djis keda mi pa invita henter e pueblo di Boneiru pa tei djasabra awor pa esnan ku a sere kaba. Mi ta desea nan suerte pa ku e ganamentu di e premio na final di e kampaña. Anto esnan ku ainda tin difikultat nan ta liber pa pasa serka nos djasabra awor. Un kos si ta sigur, make sure ku bo tin bo seguro di biahe na momento ku bo ta bai hasi un biahe, pasobra bo no sa nunka ki por pasa, pero Enia t'ei pa laga bo sinti bo sigur. I televidente i oyente nos ta pasa awor pa nos informenan di Hulanda. Minister Presidente di Hulanda Dick Schoof a duna su promé deklarashon di introdukshon despues di e reunion di kabinete ku a tuma lugá sinku di yüli binti 24. Den final di 2016, un grupo liderá pa señor Gerrit Schotte a bai papia ku e tim multidisiplinario, ante e tim multidisiplinario a duna nan un presentashon. Anto n'e momento ei, e grupo liderá dor di Gerrit Schotte a bisa e proyekto aki ta un bon proyekto. Pero nos no por bis'é publikamente pasobra ta nos a bin ta bati nan tur tempu, pero e ta un bon proyekto. Basá riba esei, nan a manda Cooper bai papia den medionan di komunikashon, buska e grabashon bo ta hañ'é. E ta e promé esun di MFK ku a saka su kabes bisa ku e proyekto di Guangdong Zhenrong tabata bon. A base di e posishon ei, si nos tur kòrda. Minister Pik Pisas den su prome gabinete ku el a bira minister presidente a biaha bai China. Anto el a papia entre otro kendenan di China Development Bank. Anto el a bin bek Kòrsou, el a bisa tende un ta biyones nos ta papiando di dje, nos ta papiando di triones. E a mira e karta. Manera nan sa bisa na hulandes, het kan verkeren. No solamente esei, dia ku el a bai China, nan a biaha via Hulanda, hasi un par di kos, despues nan a bai China, anto embahador hulandes na China a manda yama nan puntra nan ta kiko nan ta hasiendo, pasobra nan no a duna kuenta i rason na Hulanda. Shownan ta komprondé ke men for dje tempu ei kaba Hulanda kuminsá duna señal ke no ta eens ta lokual ta susediendo awor. P'esei te agenda ku señor Charles Cooper, señor Pik Pisas, Cecilia Larmonie i Sencho tur e gobièrnu di MFK ku Nashonal te agenda ei nan ta kumpliendo kuné. Ta p'esei meneer Newton ku mensha por rotzooi tantu asina ei sin nada no ta pasa ku nan. I nos ta pasa awor pa nos informenan den region. Tin un diskushon na Kòrsou riba e tópiko di refineria Isla. Eks minister Ben Whiteman ta bai bèk den tempu pa refreská tur hende su mente kon tur kos a kuminsá. For di tempu ku prome minister Pisas a bai China, embahador di Hulanda na China a manda yama nan paso nan no a duna kuenta i rason na Hulanda. Den e entrevista ku nan a tene ku señor Cooper el a bisa ku e tabata kontra Guangdong Zhenrong pasobra Guangdong Zhenrong tabata ke terenonan den erfpacht pero el a bis'é kritikando Parman ku pen p'e kaso di clash anto den esei ta un taktika Den su diskushon el a hinka Guangdong Zhenrong aden, sin menshoná nos, pero e ke dal Pueblo Soberano un palo. Awor ne mi tin, ne mi splika señor Cooper lo siguiente. Esnan ku a lisitá pa bira partner stratégiko, e úniko esun ku no a pidi niun klase di garantia ni aki ni den Reino ta Guangdong Zhenrong. Gobierno di man ta e prome esun cu a cuminsa kibra cos. Anto despues a bini e gobierno di par, man cu pen. Anto nan a sigui kibra cos. Despues a bini e gobierno di MFK cu Nacional, nan a sigui kibra cos. Den tur e diferente empresanan ku a mustra interes, e empresa estatal chines Guangdong Zhenrong ta e úniko ku no a pidi garantia ni na gobièrnu di Kòrsou ni na gobièrnu di Reino. E akuerdo ta enserá un lease kompresivo, kòrda bon ta lease ta hür, hür ta hür tereno. Esnan ku tin e heads of agreement por bai den dje tin un artíkulo ku ta bisa ku e terenonan ku teinan komprometé ku otronan nan no nan no tin nada di haber ku esei ni nada ku di erfpacht ta hür ta hür tereno un lease e ta. Den e proseso pa yega na un akuerdo a envolví tur e empresanan di gobièrnu ku ta den e sektor di energia, Aqualectra, Curoil NV, CPA, KTK i Selikor. Esaki ta interesante pasobra den e entrevista bo ta tende señor Cooper ta bisa ku no, nan a tene kos leu fo'i nan komo gobièrnu, ta e empresa di estado. Mi amigu bai bisa otro hende ko'i no ami. Awor a bira ku ta empresa di estado ta stuur Kòrsou no. Ta bo nan vota p'e. Ta bo ta mandatario. Anto ta bin ku e triki di laga Refineria di Kòrsou firma ku Oryx, anto awor ta bai traha riba e governance agreement. Anto ta bai involví e otro entidatnan ku tin di haber ku energia. Seka, den e kaso di nos tabata kontrali. Bo ta deal ku kada un di nan promé pa bo sa kuantu or tin, unda bo ta pará. Gobièrnu di man e tempu ei ta esun promé ku a kuminsá kibra kos. Despues a bini e gobièrnu di par, man ku pen i despues a bini e gobièrnu di MFK ku Nashonal. Fijn dat ik hier mag staan. Laat ik daar eens mee beginnen. Um, de ministerraad van vandaag eh, was de afsluiting van een uh, bewogen en ik denk uh, voor mij, maar misschien ook wel voor andere mensen, bijzondere week. Met dinsdag de beëdiging van het nieuwe kabinet en de afgelopen twee dagen het Kamerdebat over de regeringsverklaring. Bijzonder is ook dat ik vandaag voor het eerst op deze manier u te woord mag staan. Het is een, een mooie en goede traditie van wekelijkse persconferentie die in 1970 in het leven is geroepen door uh, toen Piet de Jong. En dat we die traditie voortzetten. En ik ben ook van plan die traditie voort te zetten. Een traditie die uniek is in Europa en die we dus moeten koesteren. En ik realiseer me dat het in misschien in het begin een beetje onwennig zal zijn. Zeker nadat 14 jaar lang Mark Rutte op deze plek heeft gestaan. We zullen allebei ongetwijfeld een beetje moeten wennen. Maar ik kan zeggen dat ik er naar uitzie naar deze wekelijkse ontmoetingen. In de ministerraad hebben we teruggeblikt op het Kamerdebat over de regeringsverklaring. Zonder het debat hier nog eens over te willen doen, kan ik u zeggen, het was intensief. Het was duidelijk dat er in de Tweede Kamer zorgen en vragen leven. In reactie op deze zorgen kan ik niet anders dan benadrukken dat wij als nieuwe ploeg hard aan de slag gaan. Hard aan de slag gaan omdat we iets goed willen doen voor Nederland en voor alle Nederlanders. Ik benadruk het nog maar eens. Door maatregelen te nemen op het gebied van asiel en migratie, bestaanszekerheid, de woningmarkt, landbouw en natuur en veiligheid. Kortom, door de grootste en meest urgente zorgen van mensen in het land aan te pakken. En zo de verbinding met de samenleving weer te zoeken. Maar ook om ervoor te zorgen dat mensen uh, elkaar weer meer gaan zien, elkaar opzoeken en naar elkaar omkijken. En daarbij staan de rechtsstaat, degelijk financieel beleid en onze internationale verantwoordelijkheid als een paal boven water. Voor een deel van de plannen uit het hoofdlijnenakkoord, bijvoorbeeld waar het gaat om migratie en landbouw, zullen we het gesprek in de Europese Unie aangaan. Een goede samenwerking met de Europese instituties is hiervoor cruciaal. Daarom zie ik uit naar het, uh, het aanstaande overleg wat ik maandag heb in Brussel. Met in ieder geval de voorzitter van de Europese Commissie, Ursula von der Leyen, en de voorzitter van het Europees Parlement, Roberta Metsola. En de boodschap over te brengen dat Nederland een betrouwbare, een constructieve partner is en blijft. Daarna reis ik direct door naar Washington voor de NAVO-top. Ook minister Kasper Veldkamp van Buitenlandse Zaken en minister Ruben Brekelmans van Defensie zijn hierbij aanwezig. Een belangrijke bijeenkomst, want de NAVO is en blijft, ook na 75 jaar, de hoeksteen van onze veiligheid. En tegenover onze bondgenoten zal ik dan ook benadrukken dat Nederland binnen de NAVO zijn verantwoordelijkheid blijft nemen. En dat Oekraïne kan blijven rekenen op onze steun. Voor zolang als nodig en voor zoveel als nodig. En dat was ook mijn boodschap aan president Zelensky toen ik hem afgelopen woensdag telefonisch sprak. En dit zal ik nogmaals onderstrepen tijdens onze persoonlijke ontmoeting op de NAVO-top. Tot slot, het was een week om niet snel te vergeten. Maar nu gaat het kabinet echt aan de slag en ik verheug me erop. Y televidente oyente, bon momento pa un corte comercial. Ora nos regresa, mas noticia. Keda cu nos. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda ku nos. Mas aleu señor Whiteman ta splika ku e manera ku e kosnan a wòrdu hasi awor aki ta un manera bunita pa bula pipa pa e proseduranan normal di gobièrnu. Loke mester a wòrdu hasi ta ku mester a traha un plan ku tur e dokumentonan i despues bai ku nan Konseho di Minister i den Konseho di Minister ta diskutí i tuma un desishon. Ta un manera bunita pa bula pipa pa e proseduranan normal di gobièrnu. Pasobra kiko lo mester a susedé? Nan lo mester a traha un plan komprensivo ku tur e dokumentonan, anto bai ku nan Konseho di Minister. Den Konseho di Minister ta diskutí i ta tuma un desishon. E desishon ku nan tuma, si e ta enserá ku nan tin di firma kualke kos, nan mester haña outorisashon pa firma di parti di gobernador mediante un landsbesluit. Ta mesun kos ku dia Suzy Naki kier a bini ku e chanchuyo di 200 miyon florin pa hospital, nan a bin ku un hoofdlijnen akkoord, nan ta tin mester un landsbesluit, el a bisa wel, gobernador tin di teken bij het kruisje, gobernador a manda e destrukshon. Ke men di kina hasi, nan a ovia henter e kos ei, komprometé pueblo pa 30 aña alvast, anto awor ki ta bai traha trabou i pia palo pa fit lokual nan a hasi den den lokual tin tin firma. Guandong Zhenlong ta di akuerdo pa komprometé su mes pa gasta un kapital mínimo di 3.4 biyon pa e plan di upgrade refineria y e termino di e terminal di petroleo. 3.4 mil miyon, 3.4 biyon. Si bo analisa tur locual a pasa a traves di añanan, bo sa bo bo mester ta hopi naif pa pensa cu hende nan haci nan best. No por ta asina cu bo tin un compania na un nivel asina haltu, bo ta kore kuné, anto djei bo ta kuminsá deal ku diferente otro kompania. Den esnan ku ta solisitá, tin dje gruponan ei ku por hasi e trabou, bo ta tene nan afó. Anto bo ta sòru pa skohe esun di mas malu, esun ku bo sa ku no por rene. Ta p'esei nos a nos mes ku Clash. Ta p'esei nos haña nos mes ku Kork. Ta p'esei nos haña nos mes ku USTCPR. Awor den tur e kasonan ei, si bo kohe tur e dokumentonan, bo ta ripará ku ta tin otro gigantenan ku si ta por. Politico Otmar Oduber di Aruba tabata fuerte contra gobierno durante un conferencia di prensa. Ta un berguensa pa mira con minister ta maneha e cartera di transporte Pero tambe e falta pa tuma desishon den Arubus. Ta un bèrgwensa atrobe pa mira kon gobièrnu, e minister, ta manehá e kartera di transporte akinan na Aruba. Aruparking, ku ta un kompania ku tabata gana i produsí riba dos pa 2.5 mion florin tempu ku el a wòrdu introdusí den un periodo di dos aña i mei a yega na un punto. Nos tur ta kòrda e krítikanan grandi ku tabatin e tempu ei. Mi ta kòrda polítika atrobe. I ta bon pa komunidat tin e konan ki bon na nan kabes ora bo no por tuma desishon, ora bo no tin e kohon, kurashi, pa tuma desishon. I ora bo ta den gobièrnu bo tin ku tuma desishon. E tempo ei a critica y bisa cu Aruparking lo mata centro di ciudad. Centro di ciudad no a worde mata door di Aruparking. Al contrario, Aruparking lo a trece un cantidad di beneficionan. Awe nos no ta wak hendenan parker mas ariba arceranan den tur skina den ciudad manera tabata antes. Lamentablemente no tin e curashi pa nos por cuminsa ehecuta mescos cu tur parti desaroya, Merca, Venezuela, Corsou, unda cu bo bay, Boneiru, Hulanda den e caso aki, bo ta mira cu Aruparking ta wordo maneha na un forma profesional. Aki na Aruba ta bay pa ya caba cinco aña, seis aña, mas, casi ocho aña cu politica ta wordo hunga cu e desaroyo economico di un centro di ciudad. E tempo ey a yega na un punto cu Aruparke tabata produci dos punto sinku miyon florin di ganashi cu tabata bay directamente pa Arubus, pa Arubus por reduci su gastonan cu e tabata tin y naturalmente opera como un solo compania. Centro di ciudad no a wordo mata pa Aruparke. Centro di ciudad a wordo marca pa politiconan cu a tuma decision pa pone un cantidad di mall Rond di tur e hotelnan den pasado ta sigui hasi e fout di sigui pone mallnan den porta di nos waf akinan na Aruba kaminda bo ta atrobe obstakulisá e turista pa yega den sentro di siudat i mi ta hasi un apelashon awe i mi ta spera ku awor aki ku nos ta kuminsá ku un desaroyo na San Nicolas pa un hotel pa no bai permití atrobe pa bai hasi polítika di duna permiso pa sentronan komersial i tiendanan rond di e hotel i pa dje forma ei bai mata e sentro di siudat di San Nicolas. Aru Parken meresé responsabilidat di parti dje minister. Karga responsabilidat di kurashi. Tuma desishonnan. Ku bo ta klem un outo pasobra un hende no a paga, ta normal. Ku bo ta haya un but pasobra bo no ta kumpli ku lei, ta normal. Tur parti mundu na Merka tur kaminda el a kuminsá ku klem. Ora bo ta desaroyá bo mes ku e kompania ta mas sólido, bo por hasi pagonan asta online manera ku ta na e momentonan aki. For di tempu ku señor Oduber tabata minister enkargá ku Arubus, un trip lo mester a kosta entre ocho sinkuenta pa nuebe florin. Pero komo gobièrnu a tuma e desishon ku ta kuater florin ta paga i gobièrnu mester a supsidiá e resto ku tabata kasi sinku florin. Awendia e mesun trip ei ta kosta diesocho florin, mirando tur e gastunan ku e kompania tin awendia. Minister Ursula Arends ta tres aña kaba minister di Arubus. Tres aña minister di Arubus. Awe Señor Ursel Arends ke bisa ken tin konfiansa mas den e direktor di Arubus? Awe ku Arubus manera ta bisa ta pata pata hinká den debe no pa motibu di Arubus, laga mi para un ratu ketu pasobra mi tabata minister di Arubus pa hopi aña. Arubus ta den situashon ke ta, Aruparken ta den situashon ke ta, Postkantoor ta den situashon ke ta, Serlimar ta den situashon ke ta pa via di politika, pa via di minister i parlamento di Aruba ku kada biaha ta entremeté den e departamentonan aki. Kon un kompania di Arubus ku m'a komprondé tempu mi ta minister pa un trip ku ta wòrdu hasí pa un kliente lo mester a kobra e tempu ei ocho sinkuenta pa nuebe florin. A tuma un desishon komo gobièrnu ku ta kuatro florin ta kumpra, ta ta paga, ta kobra sòri, i ku sinku florin praktikamente ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu. Awe e trip ei ta kosta diesocho florin. Diesocho florin un trip supos si kosta ku e gastunan ku e kompania tin awe. I pakiko e gastunan tin e kompania tin e kompania tin awe? Ta pabia di politikonan. Pa desishonnan pa kada biaha keda duna oumento, keda duna indeksering, keda duna tur sort di kos, kumpra busnan ku no ta sirbi, flota di busnan ku ta pará, inbershonnan ku ta wòrdu mal hasí. P'esei e kompania ta kaminda ta. I ta ki mishi e minister ta engañá Parlamento di Aruba? Ku el a firma un DVO, el a firma un dienstverleningsovereenkomst, siendo ku rapòrt di òf ARA ta gaña òf ARA a hasi un mal onderzoek, pero Parlamento ketu. Yun hende no ta puntra nada, pero e direkteur sí su kabes ta wòrdu bulá. Ei si e minister sali afó ora e no por wanta e kayente mas, ba traha tres aña shon. Tres aña pa traha ku un raad van commissaris ku abo a benoem den Aruba tres aña, no tres luna ku bo a kabi wòrdu nombrá. Tres aña. Bo falta diesun luna pa pueblo kore ku bo komo minister. Kore ku bo komo minister, awor bo ke bula kabes di e direktor. Despues di tres aña tabata tin bo Raad van Commissaris sinta einan, kaminda abo a gaña Parlamento di Aruba, bo a gaña e pueblo di Aruba. Mi ta bisa e palabra gaña ku ta un palabra mahos, pero ta e realidat. I normalmente un minister ku engañá Parlamento, supos si wòrdu yamá den sala bèk di Parlamento i wòrdu poni responsabel i si no por responsabilisá su mes, e mester baha komo minister. Awe meinta a tuma lugá un protesta na Stichting voor Verstandelijke Gehandicapten Aruba na Piedra Plat. E trahadónan a pone trabou plat tur esaki pa motibu ku gerensia a informá nan ku lo no paga e indexering. Sí, bon, bon dia. E situacion ta atrobe incertidumbre cerca e trahadónan over di e pago di indexering cu lo mester tuma luga fin di e luna aki. Manera boso sa, gobierno a yega na un acuerdo unda cu lo indexeer e salario di e ambtenarennan y di acuerdo cu e cao cu FTA tin firma cu SVGA, cu ta e Stichting Verstandelijke Gehandicapten, e maneho pa loke ta trata indexering mester ta igual na esun di gobierno. Esei ta un articulo cu tin den e cao. Esei ke men cu entrante un di juli e trahadornan aki tambe mester haya un aumento di salario of un ahuste di salario conforme e indexering cu gobierno ta duna y gerencia a informa e trahadornan cu no tin e fondonan pa haci esaki. Y esey ta loke a hiba na e protesta aki pasobra atrobe na prome lugar mester cumpli cu e palabracion, mester cumpli cu e hecho cu cao ta bisa cu indexering tin cu wordo paga, pero banda di esey tin hopi incertidumbre tambe over di ta unda precies e problema ta, pasobra gerencia ta bisa cu no tin e fondonan pa paga. Gobierno di su banda ta bisa no, pero ta gerencia tin cu pidi, tin cu cana e proceso di pidi e subsidio pa asina por haya e fondonan suficiente pa por cubri e aumento di salario of e ahuste di salario aki. Pues eynan esey tin e trahadornan preocupa. Nos a trece esey na gerencia tambe. Gerencia di su banda ta bisa no, cu ta cu ta e fout ta sinta na gobierno. Gobierno di otro banda ta bisa no, e fout ta sinta na gerencia, pero hecho ta cu esun cu tin cu worde paga ta e trahador y ya. Esun ku nos tin un akuerdo kuné ta gerensia. Partidonan a firma un cao i e cao tin ku wòrdu kumplí kuné. Di unda e fondonan ta bin esei ta tarea di gerensia pa buska e fondonan ei, pero echo ta ku mester kumpli si ku lokual e cao ta preskribí. Ta di SVG un stichting ku no nesesariamente tin ta sinti motivashon di trahadónan tampoko na pidi trabou. No, esaki ta algu ku ta kanando di basta tempu kaba. I atrobe esaki e fondo, dus e falta di fondo no tin solamente di haber ku e aumento ku mester bin awor akinan, pero den pasado kaba ta tin diferente problema unda ke tra unda ku ya e fondonan ku ta wòrdu poni disponibel na e stichting no ta sufisiente pa por traha di forma optimal i esei tambe tin esei tambe tin su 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 konsekuensianan pa ku e trahadónan no unda ku e e ambiente den kual bo ta traha no ta un ambiente ideal. Relashoná ku e akshon di protesta di e trahadónan di SVGA, a kombersá tambe ku direktor general di SVGA, Els van Homelen. E direktor a indiká ku e ta komprondé e preokupashon di e trahadónan, e ta biba ku nan. Mi ta komprondé e disgusto di trahadónan, mi mes tambe ta hopi ongerust, pasobra Ya, ora e subsidiestelsel a cambia na 2017, nos a haya un carta di Minister Bermudez tempo ey, 30 di augustus 2017, cu nos trahadornan ta keda cu nan derechonan. Pero te awo ta blijk cu e ta hopi dificil pa nos por cumpli cu derecho di trahador, pasobra nos ta depende full di subsidie di gobierno. Anto. Bèrdat tabatin un perskonferensi dia binti di yüni ku minister a primiti, minister presidente a primiti ku nos tambe ta bai haya e indeksering, pero ku nos mester apliká p'e. Oke, en todo kaso nos a manda nos subsidieaanvraag pa 2024 kaba na ora ku tur e dokumentonan in orde, dus un gecontroleerde jaarrekening tambe. Esei ke men nos a pidi semper un loonsverhoging kaba den e begroting, pero nos no a haya niun reaksi nunka riba esei. I awor aki ku e perskonferensi tabata tei, nos a warda informashon di gobièrnu yega pa pa sa kon pa apliká. E informashon ei a yega dia anteayera, pero siman pasá kaba nos a manda un karta vooruitlopend riba e informashon di gobièrnu pa nos duna gobièrnu informashon kiko presis nos mester pa por paga indeksering. Anto pa e aña aki e ta 204.000 gulden. Si nos no ta haya e subsidie ei nos no por pag'é, pasobra nos ta bai fayit otro aña. Dus esei ta hopi importante ku tur hende mester realisá. Nos ta duna un kuido pa pa un pa nos komunidat, ku ta un kuido hopi importante pa hopi siudadano vulnerabel. I gobièrnu eigentlik mester paga nos nos trahadónan lokual nan tin derecho riba dje. Nos subsidie ta kasi mas ku 80 por siento ta paga pa pa salarisnan di trahadónan. Dus no por spera ku nos ta bai buska donashon pa paga salaris. Esei ta imposibel y si awor di juli nos ta paga indexering y nos no tin garantia di minister cu ta duna nos suficiente placa p'e, e ora otro aña nos ta bay fayit. Dus e ta ègt hopi nesesario ku nos ta haya garantia di minister i nos a pidié den vários karta pa pone riba papel pa nos ku bèrdat nos por konta ku nan ku nos ta haya sufisiente fondo pa sigui paga nos trahadónan. Bèrdat anos tin un cao ku nos trahadónan i cao ta basá riba e derechonan di den pasado. Dus promé ku 2017 DRH tabata regel tur nos personeelzaken. Anto ora e gobièrnu mes a kambia e subsidiestelsel, pero ora anos ta basa nos mes riba e karta ku nos a haya di minister Bermudez, ku tempu ei tabata minister di Finansia i minister di Sosiale Zaken, ku a bisa ku nos no ta pèrdè nos derechonan. Dus e cao a keda i nunka, ya, tur hende sa ora bo ta negosiá un cao nunka e derechonan ta bira ménos. Dus anos mester cumpli cu nos trahadornan, pero si no, y nos ta depende di gobierno. Nos no ta, nos no por busca otro caminda fondo pa paga nos trahadornan. E desishon tokante si Sint Maarten lo sigui ku e akuerdo obligatorio aktual riba e asuntu di Ennia poné dor di e gobièrnu anterior òf si lo duna e minister di Finansas aktual un oportunidat pa sigui un mihó akuerdo awor ta sintá den man di Parlamento. I would like to provide an update on the Ennia matter and clarify certain points um, my leader, MP Westcott, already mentioned, but I need to I need to go into detail about it. Um, uh, clarifying certain points ahead of the subsequent meeting scheduled for July 18th, 2024. Firstly, I would like to make it clear that I have never been in a position to negotiate any new deal regarding this issue. The agreement in question was signed by the previous Minister of Finance, Mr. Artwell Arian, and former Prime Minister, Ms. Silveria Jacobs. This agreement signed by them is legally binding, and they have committed both themselves and the government to the implementation of the current solution. It is interesting to note that the former minister is now asking if I have a better solution. However, I was never given the opportunity to seek an alternative. My role has been limited to understanding the solution that was signed by them. Based on my assessment currently, I do not believe this is the best solution for St. Martin. The decision now rests with Parliament. It is up to the members to determine whether they wish to continue with the agreement as signed. Without Parliament's approval, the agreement will not be binding. Y televidente oyente nos a haci pase awor pa nos colega Eric Alvarez cu tin nos noticianan deportivo. Y comenzamos los deportes con fútbol. Colombia le ganó 1 a 0 a Uruguay en el encuentro que se llevó a cabo en el Bank of America de Charlotte. Sin embargo, se dieron algunos hechos infortunados entre hinchas colombianos y los seguidores de la selección uruguaya y hasta algunos jugadores de la Celeste se vieron involucrados. Sobre el altercado hay varias versiones. Una de estas señala que la pelea comenzó cuando varias personas de la tribuna de Uruguay empezaron a ofender a los hinchas colombianos y estos respondieron. Además, posteriormente los jugadores uruguayos subieron a la tribuna y se enfrentaron a los colombianos. En las imágenes difundidas en las redes sociales se ve a Darwin Núñez, Ronald Araujo, entre otros jugadores de la Celeste peleando en las gradas. En las grabaciones se ve como Núñez se enfrenta a un hincha colombiano que le lanza un golpe en la cabeza mientras la seguridad del estadio intenta separar a los aficionados colombianos y jugadores. Otros videos muestran que también se registraron grescas entre hinchas de ambos equipos. Y continuamos con fútbol. Choc comercial con Mbappé. La venta de su camiseta ha sobrepasado todas las previsiones. En un día ya hay una demora de mes y medio para recibirla. La producción está desbordada. Este jueves se ha puesto a la venta la camiseta oficial y en unas horas ya hay una demora de mes y medio para recibirla. Hasta seis semanas de cola. Para que se hagan una idea, quien compre una camiseta hoy puede que no la reciba hasta la semana del debut en el Bernabéu, el 25 de agosto contra el Valladolid. Fuentes del club confirman que están alucinando y fuentes de Adidas, la empresa responsable de la producción, bromea diciendo que se avecina un verano bastante ajetreado. Y nos vamos al baloncesto. Tras un arranque de partido, el Team USA encaminó su debut en la preparación para los Juegos Olímpicos París 2024 y venció a Canadá con score de 86 por 72 en Las Vegas. El encuentro marcó el regreso de las leyendas como Stephen Curry y LeBron James a la selección de los Estados Unidos, enfrentando a otro rival cargado de talento de la NBA como el canadiense. La joven estrella Anthony Edwards lideró la ofensiva de los Estados Unidos con 13 puntos y 3 rebotes, mientras que Stephen Curry anotó 12 puntos y 3 asistencias. Por parte del equipo de Canadá, R.G. Barrett encestó 12 puntos y tomó 5 rebotes y Charles Gilgeous Alexander sumó 12 puntos y 5 rebotes. Es la primera victoria para el Team USA. Televidente di Energia TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá E-News di awe djaweps 11 di yüli di aña 2024. Pa ami tabata un plaser pa ta bo lesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e tremendo programashon di Energia TV. I al final, televidente oyente no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao.